Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pomę. 200 harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota długą, czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów. Jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz bodący morze. Reduta Ordona. Gdzież jest król, co na rzezie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś sam nadstawia? Nie. On siedzi o 500 mil na swej stolicy. Król wielki i samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek w atlecie. Podpisał, tysiąc matek opłakuje dzieci. Skinął, padają knuty od niemna do chiny. Mocarzu, jak Bóg wielki, jak szatan złośliwy. Gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga, podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Koronę Kazimierzów chrobrych z twojej głowy, bo się ukradł i skrwawi. Synu Wasilowy. Ale sypią się wojska, których Bóg i wiara jest car. Car gniewny, umrzem, rozweselim cara. Ura, ura! Patrz, blisko reduty, już wrowy balą się, za faszywę kładąc swe tułowy. Już czernią się na białych palisadach wałów. Jeszcze reduta w środku jasna od wystrzałów. Czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska wrzucony motyl błyska. Mrowie go naciska. Zgasł. Tak zgasła reduta. Gdzież ręczna broń? Ach, dzisiaj pracowała więcej niż na wszystkich przeglądach za władzy książęcej. Zgadłem, dlaczego milczy. Bo nieraz widziałem garstkę naszych walczącą z Moskali na wałem. Gdy godzinę wołano dwa słowa. Pal, nabij. Gdy dym oddechy tłumi, trud ramiona słabi, a wciąż grzmi rozkaz wodzów. Wre żołnierza czynność. Na koniec bez rozkazu pełnią swą powinność. Na koniec bez rozwagi, bez czucia pamięci żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci broń od oka do nogi, od nogi na oko. Aż ręka w ładownicy długo i głęboko szukała, nie znalazła. I żołnierz pobladł. Nie znalazł przy ładunku już bronią niewładny. I uczuł, że go pali strzelba rozogniona. Puścił ją i upadł, nim dobijał skona. Tu blask, dym, chwila cicho i huk jak stu gromów. Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomów. Harmaty podskoczyły i jak wystrzelone toczyły się na kołach. Ląty zapalone nie trafiły do swoich panew. I dym wionął prosto ku nam i w gęstej chmurze nas owiono. I nie było nic widać prócz granatów blasku. I powoli dym rzedniał, opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę. Wały, palisady, działa i naszych garstka i wrogów gromady, wszystko jako sen znikło. Tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży. Rozjemcza mogiła. Tam i ci, co bronili, i ci, co się wdarli, pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli. Choćby cesarz Moskalom kazał wstać, już dusza moskiewska tam raz pierwszy cesarza nie słysza. Tam zagrzewane tyluset ciała, imiona. Dusze gdzie? Nie wiem. Bóg wyrzekł słowo stań się. Bóg i zgiń wyrzeczy. Kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze,
kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją jak Moskale Redutę Ordona, każąc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on swą redutę.